Ahlaksızlığın kökünü filizlenmeden kurutmak lazım. Baba yapma. Artık ellerine kan bulaştırmıyorsun diye evinin altındaki kan gölü kurudu sanıyorsun. Hancı oğulları seninle iş tutmayacak. Siz şimdiden şart koşuyorsunuz yani. Prensip diyelim. Bu iş benim için hayat memat meselesi. Var mısın? Peki Çağla Hanım, bu işi niye istiyorsunuz? Para, mevki, Hancıoğlu'nun gücü. Senin için her şeyden, herkesten vazgeçelim. Kimin gücüne ihtiyacı olacağını bilemezsiniz. Cevval, prensipli, adalet konusunda titiz. İçindeki kin, öfke bitmek bilmez. Öfkem yok. Ben geçmişimi sildim. Abi ilk bölümüyle Salı akşamı ATV'de.